1908 roku bracia Antoni i Władysław Pękalscy, działacze Polskiej Partii Socjalistycznej w regionie kieleckim, zostali aresztowani i zesłani na Syberię. Trafili do miejscowości Kosaja-Stiep przy obecnej trasie Irkuck-Olchoń. Za Antonim dotarła tam z Polski jego żona Maria. Na zesłaniu bracia energicznie włączyli się w konspiracyjną działalność rewolucyjną. W 1917 roku zostali członkami partii bolszewickiej, a w 1920 Antoniego mianowano naczelnikiem organów władzy radzieckiej w rejonie olchońskim. W czasie jednego z wieców agitacyjnych polski rewolucjonista został zastrzelony przez białogwardzistów, a jego brat zginął niedługo później. Antoni Pękalski pozostawił żonę i dzieci, wśród nich 8-miesięcznego Staszka. Życie rodziny cały czas było zagrożone, więc koledzy ojca, rewolucjoniści, zorganizowali drogę ucieczki do Irkucka. Niestety, kiedy przyszedł dzień wyjazdu, najmłodszy Staś chorował na zapalenie płuc i ryzyko związane z podróżą było dla niego zbyt duże. By ratować pozostałe dzieci, Maria Pękalska zdecydowała tymczasowo zostawić chorego chłopca u sąsiadów. Wśród wojennej zawieruchy kobiecie udało się trafić z 4 dzieci do Polski. Jednak nieustannie uciekając, nie zdołała wrócić po Staszka. Tymczasem chłopiec był wychowywany w rodzinie sąsiadów, gdzie rósł jako Aleksander Jakowlewicz Rykow. Dopiero gdy osiągnął pełnoletność, przybrany ojciec opowiedział mu jego historię. Młodzieniec zdecydował, by pozostać przy nazwisku przybranych rodziców. W czasie II wojny światowej Staszek Aleksander został wysłany na front. Po powrocie ukończył wyższą szkołę wojskową i pracował jako wykładowca w Akademii Oficerskiej. W latach 60. pułkownik Rykow przeszedł na emeryturę i przeniósł się do Kijowa. Dopiero wtedy, przez gazety, dzięki dziennikarskiemu śledztwu, udało mu się skontaktować z rodzeństwem żyjącym w Polsce. Pojechał nawet do Częstochowy, by się z nimi spotkać, a później wraz z bratem odbył podróż nad Bajkał, gdzie rozegrał się dramat rodziny. Matka już nie żyła. Podobno całe życie starała się odnaleźć pozostawionego na Syberii syna. W czasie wojny jeździła po kraju i wypatrywała jego twarzy w obozach radzieckich jeńców bezskutecznie. W ostatnich latach życia pułkownik Rykow zaczął podpisywać się pod listami Stanisław Pękalski.